Hindi nga rin din irugi nga iba sa papagayam. Daytoy LAGIP ti NAPALABAS, ni bagayam ti awagan ti kalatan iti alias Dimas iti Lawag City. Dear Manong Nemy, apay nga tangamin na saan nga maliklikan dagiti Madi nga Bisyo. Apay Manong Nemy ngumas asibay lata ti sulisog kadagiti Madi nga aramid. Siya sino ti awan bisyo na kada tayo. Siya sino ti awan ti Madi nga bisyo na. Nasagpat ka dila una yun ti may nga tao no pulos nga awan ti Madi nga bisyo na. No awan man ti Madi nga bisyo na awan nga ti Madi nga ugali na. Manong Nemy sang gadi nga pagsasao tayo nga awan ti perpekto dito'y lobong malaksid kani Apo Diyos. Nga magbaling ka nga perpekto no dagiti bilin ni Apo Diyos ket tungpalem nga matungpal ta nga ta amin. Manong Nemy may sak kadagiti kang kanayon nga dumdum nga kadito nga programa idi paylaeng kahit ko itamit nga iburay dito'y true to life success story kahit kumit nga iburay dito nga programa. Kastoy man Manong Nemy and nakrugyan tiag salaysay. Idi agbasbasa ak Manong Nemy aw-awagan dak iti genius. Gabutan nga paspas na kak ngagbasa Manong. Manipod grade 1 aging ganiti grade 6 at dakla tayo top 1 Manong. Awan ti sabali nga raramida kidi no ti agbasa ti libro, no anya man ti may gamak nga libro man ti higher grade, basbasahin. Kasla advance ti utak ko Manong. Kastamatan iti adaki ti high school, Manong Nemy talagang ibagbagata kanya ka genius. Nga madamat nagkuna. Pare Berting, Mare Belen, encho sipsiputan nyo dito yung anak yo. Ni Dimas, ang mga luma-overstudy. Yung basta ko bang anda ka nagitipada ng obing tapno agay ayam nga madadtoy nga libro latos basaid na ay barok ang mga mod no maperde ta matam ket masapa kang ang tsuhos datang arti pagbaga na pare medyo agsaksakit ka no ti matana medyo nakodrab at agblurred ko na natay agrekat ti letra iti bas basaid na. So nga ko na mabanog ti mata, mabanog ti utek, baka ma-overstudy ni Dimas. Kaya, so medyo anawan nyo met. Anyaman nga aglabas kat dakas padre. So nga dati lang ti may advice ko kata kayo, para ti anak nyo. Nasya at unang nga ubing dati atan eh. At dati balay, agbasbasa. Kaya, kitibas ko mga adad ta karkaruba nga makiayayam. Angin adad to'y. Sobrado ba? Singpet na. Isa nga ay, Dimas. Ay, Angel. Ay, relax ka matbarok. Alan, iba tamon tali bro. Tayong gamat makiayam. Ay, susapo ya. Basayak pa rin ito, Angel. Napindas dito nga basbasahin. Interesado ha. Naging ka Manong Nemy ngay dagdadwarak iti high school valedictoriana. Siyempre, kapag tagagangil lang karpintero ni tatang, housewife ni nanang. At dadagiti mununan nga kakabsat ko nga nagraduar iti high school nga sandan nga nagbasa iti college. Ti rason, sandan nga interesado Manong. Ikari ko amamat dagiti nagannakan niya nga oray nga umay salain kadagiti inawan ako mati makaturpos iti kolekyo. Oray at ako mga maestro kung maestra nga anak da. Yung saan da nga nag-interes Manong. Ketyak, siyempre, kabuta mahidig kak ngagbasa. Nagtesak Manong Nemy ti scholarship program na iruwar ko. Ket siyempre, paragsaga na ka, ta maadak ko Manong Nemy ti college. Iti college Manong Nemy kaskas di nga nabas na kak nagbasa. Kung kunangarot Manong Nemy hindi kiti kapatadak Dimas. Kompleto ka niya. Guwapo ka. Nalaing ka.
Nasidap ti utek mo. Bagag cum laude ka, suma cum laude ka, magna cum laude ka, no graduar ka ti college. Sabi ko nga, kanaman di ka na babae. Ano di kinagkrasking ka. Kaya ba siyempre, moda nga genius ka. Suna lang waray no libre ti matrikulag. Marigata madlata na kiti parents ko ha. No awan ti pagtrabahuanan ni tatang. Awanan ti ted na kanyak. Pagpletek mo magbasa. Kanda dumape ka sa pulak. No muna. Gapot na pas na kakagbasa. Dumata na kitinas ka nga katangak. Libro. Importante. No awan libro ang masapol ko iti library. Mapana kita kiti bookstore. Magkamasapol nga kumatangak. Ikaw na. Hindi adda ko ni third year college Manong Nemy dito yan nga naisungsunga. Wain Manong Nemy. Diyak kayat idi. Ngam idi ta naisaro nga kidi maysa nga kalye. Tadasap sa pulek Manong Nemy. At apang buludak ti libro nga bagbagada. Idi tada mabatog kong agiinom. Bare! Dumagas ka pa lang. Ay... Saan nga agdodarasak dumagas ka pa lang ditoy. Amom ka di nga awan ti makalasat ditoy. No di saan nga dumagas ka na kami? Umaykan, no ka mo kayo ti masaktan. Umaykan pare. Sayang ti gwapon no parpara mi tropa mo no bulbuluan na ka dito kayo no. Awan ti basol ko. Masak nga gagangilang estudyante. Ito na mo mi ha. Nakainong pormay ka nga ron. Abi kasi mre kakarito yung skinita. At asap sa pulek na Ignacio Corrales tinagan na. Pagbulotok ko matilim bro. Ay Manong Ignas, awan, sa mga wadanon. Hampi kasi mang padayay. Madamdama lang ang lumabas na dyan. Kang kanayon may mapalpalabas dito eh. Palagto ko ka. Tamang shit ka. Ay, sanak mo mininom? No, sag ko mininom. At ay lalaki nga hindi nakaabot numinom. Di ka pinatay ko man saan ka uminom. Lan, itaugan ka. Etoy, agod duat baso. Puro. Hanggang dandanom. Pasornon tulat ng tidanom na isyat mo. Sige. No di mo isyat detoy. Parparin mitaropam. Manong Nemy gabutaawanin ti pagpilyak no di agtungpal. Tamakitak Manong Nemy ket parang ex-convict dagiti kasangsangok nga giinom iti daytoy nga kalye. Dahil pagdindinamagan da idi Manong Nemy nga kalye nga adu di kiti luko-luko nakatato Manong Nemy. Sana tamat nga dakas no pagusto kida pakikisama ako nak Manong. Isongin siyat ko intawag da nga Jean Manong Nemy ket oray lang kas taon iti panaguyuyak ko. Gagangin lang na bata. Okay. Talagang damom ti uminomaya. Damok. Sir, sana kawawakan di sir. Bro ko nam. Alan. Siyat mo pa pulutan ka. Pulutan ka. Pulutan. Manong Nemy nagbakar ti bakik. Yung kasladad na nga nagsidap ti panunod ko. Kaslasan ko na kasapulan ti libro nga kayat ko nga buludin iti pagbagada nga akin libro. Siya akong ti voluntaryo Manong Nemy nga ti maog. Kas jemet lang kagudwa. Tada ti basot kape. Kas taman ti ko na keng bro. Iabot na iminom kan. Pumaala ka maten. Imposible nga awan ti kwartam dito nga balor ti may sa kabilog. Ha? Pakikisama. Uy, dadya ni Mang Ignacio. Parang Manong Mang Ignacio, dumakas ka ba? Dumakas habol ka dito. Manong Nemy, dadya yan tinangrugyan ti Bisyo nga uminom iti arak. Manong, sapsapulak matan.
No gusto wag inumak ket awanan ti klase mapanak ididaytang street nga sa dagti eskwela man. Ket magitak tumatidang. Oh, Mr. Genius man. Bakit rin? Po talaga. At then ginatan ko nga pulutan. Nagistawan ko na. Di bilang na kang nga barkada. No, kas pagarigan na damasapol mo kaniyak. Di, at da kami mat. Ha? Awagan na kam lang, just in case. Sige, dasar mo datang pulutan. Uminom ka. At ang tigitigon daway Manong Nemy ang sumangpetak dito palay madlaw ni nanang. Agad-chiko. Sige agad-chiko? Ha? Hoy, Dimas. Lang. Agad-chiko ka? Nanganggat ti chiko? Kaya naman. Lumablaba ka na kiti madam. Nakainom ka? Nanang, nakainom ka ti harak? Kano ba naman ito? Among tiuminom ti harak-harak? Kano pa eh? Hindi pasubok lang nang. Di naraman akong met-met gayam. Nang adadaman ng sumidap ti panunot ko. Adadaman ng alistuak ng agpanunot to. Adainom ko. Kahit mo nga sawan. No, sumbray ka kiti klasek. Numanak bagsiyat. Sumukmon. Hindi ka sapo ya. Diyos ko. Na. Ang mga madnog baling kanton nga bartikero baro. At apay pagsiatan na Manong Nemy. Idi ta ore bigbigat mapanak sumukmon. Dahil dapat hindi ka po naman Manong Nemy nga listuhak lang nga mangpatinag karigiti babae. Sige gayam. Dimas, I love you. Hala? Ida man pala nga umti agarem. Ti amumi kita. Arim mata bain baga. Mabaling ka din. Ontan. Kaya na, aplikid din ka saan, mapadayawan na klaunay nga agbaling nga karelasyon ko ti may nga scholar. Iso daytoy ni Ani Manong Nemy. Koin, in-date ko Manong Nemy di pagsinyan ko na dito'y matan manong nasusurok no kasano iti makilips to lips no kasano iti agkarawa agaprus Manong Nemy aging nagtungpalan na napang kami iti hotel saan nga virgin ni Ani manong nadlaw na ngagat ara ka ngam nalalay nga kano gabata agat ara ka wild duck iti romansa amom Dimas ti amok di mo tuminom kasapula kay ti arak, adada nga mang pasidap ti panunot ko no nakainom. Kanahang ka ko mga nanubya no saan nakainom. Well, narawamak ba't ka din nga nagidi mang romansa kanya kat nakainom. Kahit ko pa'y Dimas. Ha? Kahit ko pa'y. Kahit ko ngagpapasta Dimas. Wen Manong Nemy nakanubya akon nga dinauras sipud idi amok tuminom. Ken usto ti kunak nga oras sa anak ko nag-review no nakainumak no kasta ngagtesak adot maalak. Idada ko niti fourth year college Manong Nemy pagawom lang tay baga kaniyak ni Ani. Dimas, break na tayo. Apay, Ani, si ka ti first love ko. I'm sorry Dimas. Nga madanan sa bulak ka sa bali. So nga, break na tayo. Nasaktanak Manong Nemy. Kada ita nga panakasakit ko na apektaran ti panagadal ko. Imbaglagi din Manong Nemy tanay-maintain ko iti kina-scholar ko. Ngem, saan akong nga candidate para ti magna cum laude o summa cum laude o cum laude. Iso nga ti graduarak iti kolehyo o tinamnamain da Manong Nemy kita mapadayawan na. Ngem saan? No pekasta, Manong Nemy, damat insagana datatang kininanang nga pinagpaalak. Takakaiso na Manong Nemy nga nadaanda ti anak, tapitukam nga rod nga kakabsat. Nadaanda iti anak nga nakapagturpusan iti kolehyo.
kabayatan ti paalak Manong Nemy inumak mo ta. Sakti ka ba makaado Manong Nemy. Ti amo may man pare kat saan nga mo ti anak mo. Genius man, genius boy, di uminom ti arak. Kita mo nagling numanin tumaog. Nasusuro na, editada, nakabarkada ng bayad ng agbasbasa. Nadakano pagpintasan na mata, at dadakano mat nga nasidsidap ti panunot na, ititamunan ti uminom. Ay, hindi nabasted din iti babae, ay, nabasted. Insina di girlfriend na, di dyan, naapektaran ti panagbasa na. So, saan nga nakapag-cum laude. Anyway, nag-graduate. Nung askasan nila ang mga pari ko, danton trabaho na, at ay susapo akit na dakam tumaten ti suportaran na naroon na dakkel ti sweldo na. Yes, that mangmangig ko nga salitaan datatang kanagitay kakaduwa na iti may sang lamisaan kabayatan nga dari kita mangmangan agiinom ngagpupulutan Manong Nemy. Nasakit nga talaga tinakam ko. Imbilang ko ni ani nga first love ko. Numampasanak nga narigatan nga nangaram kang kuwana. Chinansin ko lang sa ako yung bagat I love you, sa ako in date, kat nagturusan na, nagtungpalan na Manong. Gayam kat pasetak kadikiti collection na. Gayam kat playgirl da nga babae. Sayang. No amok la ko makas dyan Manong Nemy. Diyak la ko man sinirusyuso nga inayat. Dahil bilang ko isuna nga first love ko. Sana ka narigatan Manong Nemy nga nagsapul iti trabaho mga opisina at gabotat na laingak Manong Nemy alisto ti promotion kanya. Ay ka Manong Nemy nga dan bukod ko nga lugan. Numapana ko mga opisina at di kotse. No gawid akit di kotse. Napindas pa nagar-arwat ko Manong Nemy executive ako nada. Kaya di may sa nga party nga natandarak, siyempre da inom na, tamat sapsapulik Manong uminom. Ada na kurso na daak babae. Ay. Uminom ka? Diyan kayo tuminom ti hard. Siyempre, ladies drink. Okay, cheers. Siya gayam ni Dimas. Dimas usawan. Parang ganun na magdinagan naman nung naming so daytoy ni Teshi. Hello Teshi. Namok to sa dinom iti pang opisinaan na deta matenti rason Manong Nemy nga naanak pa iti contact number na kanuwas nga before 85 tawaga kisuna. Babaling ka din nga tagasan ka? Sige. A dinner date. Why not? Nabayagbat nga sana ka nakidate. Napintas Manong Nemy. Nabiyag di kiti matana, na doon tiris ti agong na ornos di kiti na pudaw ng ngipin na kissable lips, nagpindas ti pamagina imalu ako na. Iminong kami kabayatan, ngagdin-dinner kami Manong. Amo naman tuminom. Padakbat nga, sanger. Nagtungpalan naman ng Nemy, ada kamin. Iti kwarto ti may sa nga hotel. Teshi, I love you so much. Yeah. I love you too, Dimas. Nabayagin nga wang kastoy Nga niya. Kamangin tayo kanya kitiragsak. Si Kaman, kinaman ka sa nutlayng mo, iti romansa. Kinakaman, numamin anuak nga. Tumuknot sa dilangit. Iti may sangarikos. Manong Nemy madlaw ko nga game ni Teshi. Inaramid ko ti amin na kalalaingan a romansak. Uwen Manong. Kaya siyempre kayo mangig ko na kiti asog na areng-eng na nga dada nga mang parugso kaniat. Nganuan niya't magustuhan na Manong Nemy sadya nga iyantak na kiti bibig ko. Iyantak Manong Nemy ti amin. Iti parukong na iti baba Manong Nemy numanin ibagana mapanak manin. Ay awan nagtimas naglaing ka. Okay ka di matlang ti performance ko. Okay na okay. Panagkunag ka nagpaot ta. Siniryusok manin Manong Nemy ni Teshi ng awampay inem nga bulan.
Hindi kang kanayon nga basta every weekend ag-date kami, agpapas kami Manong Nemy itilagsak. Ngamiti may sa nga gundawang nga tawagak isuna kuna na kaniyak. I'm sorry. Ada sa baling nga ka-date ko. Hanya? Ada ka sa baling nga ka-date mo? Namamuk lang di kalman. Sorry ha? Kaya mo sawan, ada mangi date kang ka? Ada mangi hotel kang ka? Yeah. Padasak mamaday dyan, kasanot lang na. Tanga ka din nga seryoso kinayat? O, pero kung mag-seryoso ubi ang pa eh. Ag-seryoso ak tulangan, kahit ko tagsimpa. Maham ko ba'y namang mo tilalaki nga nakiriknag di talaga nga TL, true love. Kahit mo sawan, saan nga napudnot panagayat mo kanya? Dimas, tilaing romansam ti ka sa pula. Yung padasek man ni Tony, barbareng no, nalalayang iwiti ka. Manong Nemy, ti may kadwa gundaway nga panakasugat ti puso. Kasi laadad na Manong Nemy, nga inggumer ko, ito uminom ti arak. No sumang payadak dito balay, Manong Nemy nga gapot ti busina, dandanik saan nga may sarek, ti kotsek, iti ruwangan. Adanto pa lang bit-bit ko Manong Nemy at nagdadak nga arak. Ayabak te karubak. Bali da Joe, umalatyo ka na ta, umay nagdanggayan. Ananawain dak to datatang kininanang. Anya daytoy na anak ko, nga nasunot mo, nasumok mo. Isa po, nakalaplapsat ka. Ninanang met nalapsatag no lalaki ak. Kahit ko sa wen nakasalsalon at ka, nakagwapo ka, very neat ka, no kasta mapangkat opisina. No kasta nga mumaleman kadagawit ka di balay, agdungar-dungar ka. Sa mo to pala ituloy tuminom. Dito di masabol ko, my mother dear. Amoy ka di ti arak, kahit iso ti adadaga ng palaing ti utak ko. Di kami pare din siya. Li, uminom ka, pulutan ka. Pare, maudi da ito yun. Agawit akton, sapsapuling ak ni misis. Saba din ako madanggayan na. Ituloy mo tulay ng tuminom. Into nadakan ti silad mo. Taore mabartek kan to una yan. Adakan itiramo ti kamam. Ista nga talaga taramida ka. Kahit saan ka nga nga madanti hangover ti bigat? Idigos ko lang pare. Hanggang nga agat chiko. Nukas na nga sumrek ko ti pisina. Gagangin na ita. Dadala ta hangover ko. Magmanta. Saan nga grili ka ko pisinaam. Mga no agat arak kalata o rin no kadigdigos mo. Kapilitan na kasta. Yung orot kaya na. Kaso di masabol ko. Nasak namin tinakan mo pare. Hindi may kaduwagon tao eh. Sinugat man ang tibabay ti pusok. Anya ti kayo na kanya. Gwapo ak, adakotsek, nabindas na trabaho, kalpasan na, isina da. Oh my God. Ano tserbid kinalaing ko, kinagenius ko. Jack anugutan. Nga ti may salay nga babay ti mang dadahil ti masagbayak. Intultuloy ko Manong Nemy ti Bisyo nga arak. One, anugutak Manong. Nga talagang nusumre ka kitibigat o rekadagdigos ko. Talyawan dak Manong Nemy no lumabasak kadigiti ko opisina. Daman ang hangover mo, Dimas. Madamdama. Imbas nga mapangkag merienda, mapanganto sumuk na. At ang sakit itong tukot mo, arak mo yung takot siya ma. Kapilitan na kasta. Saan nga taray, panunot ko no. Awan. Tate nakairuaman na pare. Nakairuaman na datan. Nga saan agkuti, nautak mo, no awan day jay. Alkohol. Kaslaman laplugan na. Gusto. Sa anak nga maidanon dito ti kotsek no gasolina na. Sa anak nga maiyawid sa diabalay ti kotsek no gasolina na. Saan nga makaobra ti utek ko no awan ti gin. Kadagpay sumanong Nemy. Ureg dra-dra ba kagawid. Bilog. Itang tanggwap ko. At sa karton latang nga gin dito balay. Anong Nemy. No awan ti kadwa. Agayabak ti karuba.
Bagbagandak met Manong Nemy da tatang kaninanang anak. Kaslag balin samot ang asawam, ti arak. O may baga sakit ti birngas mo nga Dimas, di mo usawan. Anat serbi ng anak ko nga trabaho ka. No, pangipanang amin na sweldo mo arak. Ni matatang sobra mo ti magbagayo manulang itisang karton. Alaman, kit manuang karton ti makabulan. Nakadado nga paggawangam nga botelita likod. Gusto na gindi ati ragsagsak ni bunso. Tanda ano ka ilako na. Kada gindi agbot-bot ilan daw. Ay, ang problema yung kantatang. Dito mo lang bisyo ka. Hanak mo nagsigarilyo. Ay susapo. Kasi nun nagsugalak. Agchiksak kunak kumang babae tiga po na nuapi kastoya kay. Anak, ad-adda nga awan teg seryoso keng kang babae. No kastoy tilangam. Tang, guwapo ak, nabintas ti trabaho. Ano problema yun, yakit na nagdakil ti ditad ko kada ko, kinsenas kin katapusan. Ag seryoso kang karagin ni babae. Ikatay mo ti arak. Tapno adda ag seryoso mo't keng ka. Taging ka, nga di ka maus-usawan barok. Awan ti ag seryoso keng ka babae. Naging ka Manong Nemy ti may sangal daw nga simbre ka medyo naladaw. Naladaw ka man Dimas. Di ka nga taman nakabangon nga dagosan at naplat ka man tanabain. Okay lang are. Ore no maladaw akong sumrek. Awan to pa alas 5 malpas kuntun ti trabaho. At alis to ak. Basta adda arak alis to ak. Wapay, napasar din ka. Ada kayang barong empleyada. Ada, kasasarek na. Hey, hi. Kumusta? Ay, sir. Nagan mo. Eba. Nagan laingin ka talagang okay ka. Sir, sabi ko matam, maalak agbalin na nga regular dito. Pagdanagam, siya timaka mo. I-recommender ka ti dagos ka pa nag-regular mo. Eba, siya timaka mo. Ha? Amok sir, gapatayin bagada kanya nga sikat ka sa ritak tapno mag-regular ak dito kan alis to promotion ko. No problem. Basta siya timaka mo kanya. Kurso na hatak nga dagos ka ni Eva Manong Nemy. Agayatak manen para ti may katlo agundaway. Manong Nemy, adadagi di gundaway nga awis sa kisona. Eva? Sir? Mabaling ka din urahin ka. Apay sir, itulod ka. Nakakutsay ka eh. Sige sir, agyaman na libre plete. Saan lang ka plete? Mapanta ti igit di baybay. Irigit di baybay Manong Nemy balon ko latamit ati tang tagwap ko nga chin. Sir. Apay. Kada talaga ka din na bisyom na ito eh. Di ka pa agbaso. Kaya mo tuminom. Kada nga ka ti beer. Agpulutan ta kabayatan nga buy-buyan ta ti panag tabon dya init. Buy-buyan ta ti kaslasan nga mabannog nga. Panagburak ti daluyon. Sir? Nagkakupgwapo ka. Wow, thank you. Pintas ka mo, Eva. Nagseryoso ka din iti babae? Yeah. Namindo nga nagsugat ti pusok. Nagsiputa. Namindo amatan nga nagayatak. Sikat may katlong babae ti biyak ko, Eva. Amom na siya tagayat, seryoso ha. I love you, Eva. Uy, nakaalalisto ka. I love you. Ay, sir. Inamalak na kiti lips na Manong Nemy. Intuyak naman. Agatarak ka. Diya kahit agatarak. Murag lang. Makabakwar. Maruam ka to. No talagang seryoso ka kanya. Ikatim di Bisyo. Ikatim di arak. Ngayon no samo ikatim di tanga Bisyo. Samon to magunod ti ayat ko. Sayang ka Dimas. Nagwapo ka. Nagpintas ti pwesto.
Di mo kadiya mo nga makadadal ti trabaho ti arak. Kasano no matisgrasya ka? Kasano no makaalak at sakit? Eva, no talaga nga seryoso ka nga kayat kanyak. Ikatim ti Bisyo nga arak. Ngayon saan? I'm sorry. Mabaling ka di nga gawitan. Itulod na ko sa di balay mi. Mabaling ka di Dimas. Ngayon ka po Manong Nemy tadaklat tay katen nga naumasadargak kani Eva Manong Nemy kat liklikan nak. Ore man pa Manong Nemy no nangat nga to ti posto kat adda iso na ti babae. Kat kunak kang guana. No kayat mo tagpaot ito bisina. No kayat mo tag-regular. No kayat mo may promote. Sana kaliklikan ang asta. I'm sorry sir. Yung ore sana ka may promote. Diya kayat tikas kang agatarak. Sayang sir. Ano mabalin ko kit nakairuha mo kung tikas to'y. May malim mong ikatin neta sir. No talagang kayat mo. Sir, please. Di nakasasidgan gabot na marusok ka kitila angot mo. Manong Nemy, kasla nakasaksakit nga nangig ko na dyan. Marusok ka iti angot mo. Manong Nemy, naamon daytoy di kita naganak kanyak kaning kakabsat ko. Umay nga minanak. Uri da kami no saan da ka nga laang nga anak. Akit Madi mi kayat. Agasam ta. Uri bigbigat. Kat agat arak ka. Sus, maiba ba nga dagos ti pa nagkita mi kang ka. Iti opisina. Agat arak ka di ka mabain. Ha? Nang hatupay ti posto. Urayim ka di pa lang nga suspension da ka. Nga ikatenda ka. Ay susapo. Sayang mo kung ti biyag mo. Ti salunat mo. Tatang, nanang, awan panagsaan ngagman, agkuti ti utak ko na awan ti arak, naruam ngamin ti arak kang ka. Agsublin to, pay dati ka di nga rod nga sakala nalaeng no nakainom ka tarak, naglaeng ka dubing ka, dada ka elementarya, di high school ka, kaano lang nga nasurutam ti minom ti arak. May kat mo dahi tano talagang kayat mo. Manong Nemy, at dapay natda anagyan ti karton ti Jean, iriday tangal daw, ngimimbes nga lukatak ng minumak kimsan. In barsa-barsak ko man. I hate liquor. I hate liquor. Iti makalawas nga saan ko naramanan Manong Nemy ti arak. Umis-isang matan di kiti kawis sinaak. Wow. Inidyaman ti arak ha. Pari Dimas. Awanti maitad na neta arak. Dapat lang. Amo kasapula mat alcohol ti bagi. Ang saan mo nga pagbalin nga agbalin kang alcoholic ka addict. Pakikisama lang dala kitay occasion ramanam ti arak. Ngam no sapsapula matan nga saan kang nga makapagkuti awang ganay gay mo no awan ti alcohol nga adda ti bagim agad madidaytan. Hi ba? Hi, sir. Guwapo ka, sir. Kidam, nakalawlawag na kiti matan, no? Awan alcohol, iti bagim. Mabaling ka kating hawisan? Hinta uminom ti arak? Saan? Hinta uminom ti soft drinks? Sir, dada nga madmadimanin ng soft drinks. Ang mga nisukat mo ti soft drinks, ha? Madmadimanin, Danom. Okay lang. Mabaling ka ting ag-data. Uwen Manong Nemy, imbes kuma nga arak din, Napimpinas pa yun Manong Nemy nagbalin nga Bisyo iti water therapy. Iti bigat Manong Nemy uminumak ti ado kalpasan nga makapag-exercise sak, maka-inhale, exhale, makapagling-et. Dadan nga pimintas ti bagi king muapuak Manong Nemy awan pa yun di ado nga paggastusat nakaornungak Manong Nemy. I love you, Eba. I love you too.
Tim, iriagkak digiti lips na Manong Nemy. No yan dayok, isurot na, nga kayat na pa'y kinakabang walo. Tingyawat ko, awanin tagatarak. I love you. Will you marry me? Are you ready? Nagasagana kan? Yeah. O sige, oras siya, kaya't kumatandag asawa. Tako na da papake ni mama, kaya dan di maadan ti apo ko kaniya. Nagkalisa kam nga rod ka ni Eva, kat nadan kam nga dagos, iti balay, Manong Nemy, kat nadan kam nga dagos, iti may nga anak, iti duwa nga tawan nga panagdan namin. Wen Manong Nemy, pasanay mat sumimsimak ti arak, no adda pa pasken. Ang nagbalin laing igamakla di baso nga simsimsiman. No pati arak Manong Nemy, iso idite ang dada ng pasidap ti panunod ko, ngam gaputan na adikak. Imbaglagid din ta adda Eva Manong Nemy nang ibaga kaniyak. Ngay katay kon ti arak, no talagang ipatpateg ko isun. Talo Manong Nemy, di kita nagbaling ang bunga, tayanayat mi kini Eva, sakbay nagpalaygit. Kat nagasagana Manong Nemy, ti urnong mi ngagpadpada, para tinaran niya kamasakbayan di kita nagmi. Adada Manong Nemy nginay promutak kadakdakilitan ti sweldo. Dagiti duwa nga kakabsat ko Manong Nemy interesado nga inaudi ng siyak nga interesado nga kayat damit ti makapagbasa idi. Napaggraduar ko ida Manong. Kaya at least natulungan ida kahit napintas ti pamilyada. Dagiti inauna nga saan nga nakapagturpus Manong Nemy tultulungan mi ida kahit adda talo Manong Nemy nga kaanakak nga interesado nga agbasa nga nagbalin nga scholar mi. Nuhain, takayat damit ti baka pagturpus, kayat damit itikas kanyak, kahit kas na kunak Manong, nakananama nga adda usaren digiti talungan nakmi kini Eva para tinaranyag amasakbayan. Manong Nemy, saan nga maliklikan digiti Bisyo, ngam nalastumat nga ikaten digitoy, no talaga nga determinado ka. No adda aramaten ni Apo Diyos nga pangikat ka na kita tapno magunod mo't lahing itinatali na ay naragsak ka na urnos nga pamilya. Dito nga rod Manong Nemy ti pagkasalita kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nangibasa dito surat ko kahit sabi ko tandamat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarimingan ti bihag kadagitipadak nga dibangay ka nagbuya more power to your program. Tuwing nga rod dagyaman nga pagayam mo nga kang kanay nga dumdumngeg ken nagbuiboya ka nato nga programa Dimas Itilawag City. Thank you ken ka paring Dimas iting ka pa nagsurat. Thank you mat kada kitay naggabuya ken nagnangeg. At tuyen ti pagayam niyo ni Manong Nemy Ruiz. May batbati akong tinembag nga oras kada kay aming nga sangapada. Babay na po.